Аԥыза дызмам ажәлар ԥеиԥш бзиа роуам. 1992 шықәсазы Аԥсны ақырҭуа мпыҵахалаҩ данақәла, урҭ ҳара ҳзыриааиӡом, ҳармабашьыроуп ҳәа Арӡынба иабжьгара иалагазгьы ҟалеит. Аха згәаӷьи зыгәаӷьреи ӷәӷәаз аԥсуаа аԥыза икәша-мыкәша рҽеидыркылеит. Ихьчатәын ҳаԥсадгьыл, еиқәырхатәын ҳмилаҭ. Еиҿыркааит атәылахьчара акомитет. Уи аиҿкааҩцәа дрылахәын аинрал Валери Ҳагба. Валери Езыгә-иԥа аибашьра ҟалаанӡагьы амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далан. Аԥсны жәлар рфорум Гәдоуҭатәи араионтә ҟәша ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ипатриоттә қәгыларақәа рзы ақырҭцәа асиа еиқәаҵәа данырҵахьан. Қырҭтәылатәи ССР апрокурор ихаҭыԥуаҩ, 1976 шықәса рзы обком аизарақәа руак аҿы занааҭла ипрокурорыз Валери Ҳагба аԥсуаа ҭаикӡом ҳәа диҿагылахьан. Аинрал Валери Ҳагба иидыруа рацәоуп, Арӡынба даҽаӡәы иаимҳәоз аинформациагьы убрахь иналаҵаны. Аибашьра ианалага аҽны инаркны, Владислав Арӡынба иааигәара дыҟан. Акомандаҟаҵаҩ хада есуаха арратә хеилак еизигон. Уи аилатәарақәа зны-зынла шаанӡа ианымҩаԥысуазгьы ыҟан. Военный совет иалахәқәаз, ну, нас Арӡынба позывной Первый, Сосналиев, сара, Аиба Валери, полковник Балацкий, Авиӡба Заур Николаевич, пресс-секретарс Гәымба Валери. Павел Арӡынба где-то мартнӡа дыҟан. Аибашьраан еиҿкааз арратә хеилак иалахәқәаз аинрал Ҳагба ида зегьы рыдунеи рыԥсаххьеит. Шәазыӡырҩы ииашоу аҭоурых. Аибашьра ианалагаз налоговая инспекциа ами начальник саманы ами шықәсык аҟара убра аус зухьан, насгьы Народный форум ами аиҳабыра са салатәар сҭахымызт, избан акәзар, ақырҭцәа рҟны есқьынагьы анационалист ҳәа сыԥхьаӡаны сыҟан. Дара ааха рмоур азыҳәан исымарктагьит, аҳа, са исымуӡеит, аҳа, зегь дароуп мчыла, Народный форум ҳәа иҟаз аҟны замс ҟарҵеит. Ҳаилагьежьуа ҳшыҟаз акәымкәа, уа днеит Арӡынба Павел Харитон-иԥа. Дима Арӡынбагь уа днеит. Нас ԥыҭҩык аами еизеит, аилацәажәара ҟаҳҵеит, аштаб аами џьара иалҳхып ҳәа. Протоколлагьы акәымкәа, комитет обороны шьақәҳаргылт ҳахеицәажәоз. Аибашьра аами ҳзааргеит, ҳарҿагылоит. Ҳауаажәлар ҳрацәажәоит, ҳарҿагылоит ҳәа убри акәын иаҵанакуаз. Убра иалахәхеит, полковник Балацки ҳәа дыҟан. Восьмой полк ҳәа абра нас организовать ами ҩышықәса ҵуан иҟаҳҵаз жәдыруан, убра офицерын ами аус иуан. Ҳарҭ аиҳара иара дзыҟаҳҵа, иара доурысын. Уаҳа анахь ашәа дыркхьеит, арахь ашәа дыркхьеит. Иаанхаз ами ҳбаза заҵәык акәын ами Гәдоуҭатәи, абанҭ ами рыҟны днеиуа, дааиуа, дырҿацәажәо, ҳара иаҳҭаху еиҭеиго уахь, дара ирҭаху ами ацхыраара ҳасабла, абри ала, убри азыҳәаноуп ами аиҳара иара дыззалаҳҵа. Аиба Валери, Арӡынба Павел Харитон-иԥа, Аҩӡба Заур Николаи-иԥа, убри убас ишьақәҳаргылт, нас иахьабалакгьы аскладқәа ахьыҟоума, амагазинқәа ахьыҟоумкәа, акыр ҭир ҟамло, ауаа рылаҵаны ами, аибашьра уаналага, афатәгьы ыҟазароуп, аҟәрышьгьы ыҟазароуп, зегь рыла ами, уаҳа иҟаҳҵози, убри ала, убри аҽны убарҭ аусқәа ами наҳагӡеит. Уи акомиссариат аҟны ҳшыҟаз акәымкәа, еиҭаҳгеит, еиҭа асанаториа «Волга» ҳаҟоуп. Убрахь ҳаиасит. Сасналиев игруппа иманы дааит. Дааит аҳа, уи аҽны ақырҭцәа Ԥсоу адесант дыртәахьан. Ианааиуаз иныркылт, автобусла иаауан дара. Даргьы ааиҵымхаӡакәа ами, уа даара аҟәышра ҟарҵеит, ҳарҭ ами Ҭырқәтәылан ҳашьцәа рышҟа ҳцоит. Ара Аԥсны ҳааит, Аԥсны ҳалсуеит, нас Қырҭтәылан ҳалсуеит ами, Аџьариала, Ҭырқәтәыланҟа амҩа ҳақәуп, егьиуп ҳәа убас рарҳәеит. Нас анҭ ҿыц иааины иҟан усҟангьы аибафара, ашьа иаламгылаӡацызт ақырҭцәа, иахарҵоу, иахарымҵоу, уи са исыздыруам, аха инырымкылаӡеит, автобус азна акабардинеццәа ицны иааит. Убри аҽны амза 16 рзыҳәан «Волга» аҩбатәи аихагылара аҟны убра аштаб ҟаҳҵеит, аилацәажәарагьы ҟаҳҵеит, протоколлагьы ами ишьҭаҳхт, Комитет обороны ахьӡ тәны, аӷа иааиз ами иҿагылара азыҳәан. Ушьҭа акомитет аныҟаҳҵа, ҳахьӡқәа ҳәаны аефир аҟны ами ҳазцәажәаӡом азыҳәан, позывной, нас уи изыхьӡу жәдыруеит, Сасналиев саниазҵаа убас иҳәеит, сара лётчик-испытателен, иҳәеит, полковник, отставка сцахьеит, есқьынагьы спозывной 12 иакәын, иҳәеит. Уара анцәа ихаҵара ашҟа ушԥаҟоу, иҳәан. Са сатеиступ, сҳәеит, нас 13 ишԥоубо, иҳәан. Ради бога, исыдскылоит, сҳәеит. Нас убри 13-й до конца войны ус акәын сшыҟаз. Аиба Валери 14-й позывной, полковник Балацкий 16-й и Арӡынба Павел Харитон-иԥа 15-й. Информациа соут сара, Гәдоуҭатәи глава администрациа, усҟан Царгәыш иакәын иҟаз, рыцҳа, дыԥсхьеит, џьанаҭ гылара иоуаат, абна Аҟәантәи илықәҵаз аиҳабыра рызегьы убра рҽадыркылт. Адепутатцәагьы уа инанагылт. Аинтеллигенциагьы уа инанагақәаз ыҟоуп. Народный форумгьы ами. Убра аимакра ӷәӷәаны иҟалеит. Арӡынба аибашьра ами ҳҭазыргылаз, ҳреибашьуеит акәымзар, ҳанареибамшәа ами, ҳа ҳахыӡааитоуп ҳәа ами дгылт, иҿагылаз рацәахеит. Умеибашьын ҳәа. Умеибашьын, ҳара ҳмаҷуп ами, ҳхысны ицоит ами, ҳазынурҵәои ами, иҟоумҵан ҳәа иҿагылаз рацәахеит. Аҳа, иара ахара дхәыцуан, уи иаҵанакуаз ами ҳақәӡааракәын. Аиҿагылара ҟалеит ҳәа аныҟала, Арӡынба Павел Харитонович сиԥхьан ами даазган, иоудыруа, сҳәеит, абас ами информациа сымоуп, унеины, ашә унас-насны аимакра ахьыҟоу, аиҳабыра рызегь убра иҟоуп, Владислав Григори-иԥа знык уаадәылҵи ами, минуҭк усҭахуп ҳәа иаҳәаны даадәылга. Дандәылугалак ашьҭахь, уаҳа уахь дыҩнало ҟоумҵан. Иҭыԥ ароуп, арахь дааугоит ҳәа ами, ну, азадание исҭ. Ҳҳәынҭқарра иаԥырхагахараны ҳәа ус ами аӡбара рымаӡамызт. Избан акәзар, аибашьра ашьҭахь, аибашьра ҳанҭагыла, уи ашьҭахь ами, аибашьрақәа ҳаналагагьы, урҭ рызегьы зегь дроуп ирылшоз ҟарҵеит. Ҳандырҵәоит ами дара, 5 миллионк ыҟоуп, ҳарҭ 100 000 ҳауп иҟоу, ҳа абас ами, ргәы иаанагт. Урҿамгылан ҳзеибашьӡом ҳәа аниарҳәа, Арӡынба аҭак сиҳәеи? Аҭак сиҳәаз ами, аӷа даӷоуп ами, иҳақәлаз ами, ҳаиҿамгылар ҟалаӡом ҳәа иааԥиҵәеит уи ами, аха уи нас аимакра уа иӷәӷәаны иҟалеит. Иара ипозывной, амни апозывнойқәа аныҟаҳҵоз, по моей инициативе, ему мы дали первый. Нас иҭахызар иԥсахп, он сегодня это государство возглавляет, дахагылоуп, иара ами ҳаԥхьа дымгылар ҟалаӡом, ипозывнойгьы первый ыҟазаат ҳәа ами. Ну, они одобрили. В общем, Паша иҿынеихан дцеит. иаҳҳәаз один в один инаигӡеит уа. Дааиԥхьан, абас ауп, акомитет ҟаҳҵахьеит, иуԥхьоит ажәларгьы ами, урбар рҭахуп, уаалеи ҳәа ами, уаҳа уахь днамышьҭӡакәа диманы дааит. Аҩбатәи аихагылараҟны дыҩхалан, ҳазегьы астол абас ами ҳакәшаны ҳтәан, акомитет иалаз. Дыҩхалан, ҳазегьы ами ҳҩагылт, аԥсуала дааҳхысын, ҳгәыдкыло дааҳхыст. Абри ахаҵа дысзымдырт иҳәан, Сасналиев инапы нықәикын. Абри ҳашьа иоуп, абас автобуск азна ами, адоброволеццәа ицны иааит инраҳа, полковник в отставке, испытатель ами самолётов, абас ауп ами дшыҟоу. Дҩагылан, еиҭа дгәыдикылт. Ну, сахьихәаԥшуаз, он полностью растерянный был. Арӡынбоу? Арӡынба. Иԥшрагьы ами дышкәакәаханы егьин абас акәын дшыҟаз. Убасҟан 17 рзыҳәан Волга акәша-мыкәша ажәлар ӷәӷәаӡаны еизаны иҟалеит. Амҩашҟагьы ами ирацәаӡаны игылт. Иара аҿаԥхьа амҩа ухыныласуа уаагьы аҽа дом-отдыхк ыҟан. Убрахьгьы убри абаҳча ихаблакгьы ажәлар ами иҭәны иҟан. Ара ажәлар данрылаԥш ами уа 15 000 ыҟан. Убас рҳәеит, ҳаиҳабы даабароуп ҳәа. Аиҳара са сахьахәаԥшыз, уи изӡбыз абри Алемса ами аибашьраан иалахәыз, зыԥсҭаны игьежьқәаз ахацәа убарҭ роуп аиҳара. Аветеранцәа. Аветераны Великой Отечественной войны. Лакербаев Ваниа. Қьрым Хагба. Иҵегьы ирацәаӡаны дара аибашьра иалахәыз ами. Лакербаев Ваниа, Иван, уи са излаздыруала аибашьраан разведчикын. Маиором возвратился ами, уажәы агенералқәагьы ами зегьы ираҳҭоит, аха ус акәымкәа, усҟан амаиорра акраҵанакуан, это высокая должность считалась. Ажәлар урбар рҭахуп, егьиуп, ҳаԥсышәала иасҳәеит. Ирасҳәо еиҳа. Уара акымзаракгьы роуҳәаӡом. Ҳашьа ҳәа ҳазхәаԥшуаз еибашьрала дааит, ажәлар шәа шәгәы иаанагои ҳәа. Нас дара ирҳәо убап, дара ирҳәо сымдыруази сара, дара ирҳәо убап ҳәа ус сҳәеит. Абри анысҳәа, ну, я почувствовал, он ожил уже. Да, да, аҽакала иҽааҟаиҵеит, аҽа хәҷык ҳааицәажәан егьин, Волга абалкон хәыҷқәа ракәын иамаз. Абра Саснаиев дидыргыланы первый абалкон иара дықәгылеит, Валери Аиба иаргьы саргьы второй, ну, рядом, аха абасшәа иҟан, абра ами ҳақәгыланы, днеин амни ишаҳҳәаз еиԥш, аӷа еибашьрала дааит, шәыгәы иаанагои, ами, ҳаԥсыхәеи ҳәа шәгәы иаанагои ҳәа ириҭеит. Ажәа анриҭа, Ваниа Лакрба ами раԥхьаӡа убри дцәажәеит. Ну, ирҟәымшәышәны, дальновидность ҟаҵаны, егьины, абас ами, аӷа даӷоуп, ами, аӷа ҳарҭ ами ҳаҽиаҳҭаӡом, ҳаибашьуеит, аҽакы ами ҳазхәыцӡом. Иааиз ҳиеибашьуеит, абас ауп ҳәа уи иԥиҵәеит. Уи аамышьҭахь ажәа ирҭеит Шамба, РОНО еиҳабыз, оратор ӷәӷәан ацәажәара аҟны, дҩықәгылан, иӷәӷәаӡаны ами иҳәеит, иаарханы, аӷа даӷоуп, аӷас ҳа ҳаныҟаиҵа, аӷа ҳаиҿагылоит акәымзар, ҳауаажәларгьы ирураны иҟаӡам, ҳаиҿагылоит ҳәа иԥиҵәеит. Ахԥатәи ажәа ирҭеит Абырхәықәтәи ами Сергеи Цушба ҳәа дыҟан. Амни дҩықәгылан убас иҳәоит, дад, иҳәеит, ара, иҳәеит, уажәы ус рҳәоит шьоукы, иҳәеит, бџьарла ҳаиқәшәам егьим ҳәа. Ҩнаҭацыԥхьаӡа ҵыс злаҳшьуа ами абџьар змам аӡәгьы ҳаҟаӡам, ҳазегьы ҳамоуп, иҳәеит. Ами ҳиеибашьуеит, уи акы, иҳәеит. Уи иамур, иҳәеит, аиха ыҟоуп, аигәышә ыҟоуп, авилка ыҟоуп, иҳәеит, иаҳкша ыҟоуп, иҳәеит. Убри иамуӡакәа иҟалозаргьы, иҳәеит, аԥсуа гәаҵәа ианакәзаалак иман, иҳәеит, хабыцла даҳфоит ҳәа абриала иааԥиҵәеит. Ажәакала, ажәлар идгылеит. Ажәлар рызегь амни иҟаз ура ҳәа ами, абас данааи, иара хыхь амни абалкон хәыҷы даннықәгылагьы ами, арҵәаа ҳәа иҳәҳәеит. Нас ами, цәажәараз иара усгьы ибзианы идыруан, ахаҵа ҟәыш, дцәажәеит иӷәӷәаны, ишәҳәаз саҳаит, иҳәеит, абри шәа ишышәҳәаз еиԥш убасҵәҟьоуп саргьы ами сгәы иҭоу, иҳәеит. Абарҭ сҩызцәа абра иааиз сахьрацәажәоз, иҳәеит, акомитет ҟазҵаз, иҳәеит, абарҭгьы убасҵәҟьоуп ишыҟоу, иҳәеит. Ушьҭа, иҳәеит, ҳхы ҳаигӡом, иҳалшо рызегь ҟаҳҵоит, иҳәеит. Ацхыраара ҟазҵогьы ҟамлар ҟалаӡом, иҟалоит, иҳәеит. Ари Кавказ ами еиднакыло еибашьраны иҟалеит, иҳәеит, уахынлагьы ҳацәоуп, ҽынлагьы ҳацәоуп, аӷа аӷа иоуп ами, ҳаиҿагылоит, иҟаҳҵозаалакгьы жәбап, иҳәан ами, уи ала ҳиркәшеит, аура рҳәеит, дааин длатәеит, ас дҳахәаԥшуа, дҳахәаԥшуа, но чувствуется, инервқәа всё равно, сара убас есқьынагь избоит, ажәлар рызегьы абри урыцҳара инҭагыла, сара еиҳабыра сыманы сыҟазар, са спсихологиа иара итәы аҵкьыс ами илаҟәӡаны иҟалеит, схы иаагәыдҵаны сҽысшьуан ҳәа, абас акәын ами са ишысхәыцуаз. А иара дааин ами, сара, иҳәеит, сҭоурыхуаҩуп, иҳәеит. Своенныйӡам, иҳәеит. Ирацәаӡаны, иҳәеит, аматериал иҭызмыжьыцгьы ами ирацәаны, иҳәеит, аԥсуаа жәытәла есқьынагь еибашьцәа ӷәӷәақәан, иҳәеит. Уи, иҳәеит, ҭоурыхла ами издыруеит, иҳәеит. Аха ҳаазқәылаз ақырҭцәа ҳхы илықәсуа, ҳарҭ ҳшьа, ҳӷьеҩра, ахаҵара иаҳцәыӡхьеит ҳәа сгәы иаанагон. Иахьа абра сара избеит, ҳара ҳшьа мыӡӡеит. Абас ами иҳәеит. Акы иҩыр иҭаххеит, ииҩуаз закәу Аллаҳ идырп ами, ақьаад сышәҭ иҳәан, ақьаад ара астол иқәын, инаганы иниаҳҭеит. Иџьыба дылҭаԥшын ами, иручка ааҭигеит. Дыҩуеит ҳәа дналаган ами, инапы иамуӡеит. Абас, абас, абас ҟанаҵеит. Еиҭа абас, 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 абас ҟанаҵеит ами, нас иручка наҟ инҭеиҵан, уаҳа акгьы измыҩӡеит. Ус иҳәеит, ушьҭа, иҳәеит ами, са сҭыԥ са издыруеит. Есыхәхәа быҽха ара ҳаиқәшәалоит, иҳәеит. Иҳагу, иҳабзоу, ҭаацәашәала ами еибаҳҳәала, ҳхы ҳамеигӡароуп, иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, ҳауаажәлар ҳмахьчарада уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа ами иԥиҵеит уи ауха. Абни комитет аныҟаҳҵа, сара Комитет обороны. Обороны сҟәаҟә иқәырҵаз ами, нас уигьы ҳалацәажәап ами, как политотдел, то есть политическое руководство этим комитетом. Схы сымеигӡаӡакәа ами, Абырхықә ажәлар еизан, снеин ами, аицәажәара ҳаман, сықәгыланы сцәажәеит, аҿакит, ахҿа ҳаицҳәо, ҳаибашьуеит ҳәа рызегьы. Аҷандара ус иҟан, Лыхны ус иҟан, Уаҭҳара ус, ну, ԥшьба-хәба қыҭа сырхыст. Сахьырхысыз иахьабалакгьы ами, аӷьараҳәа рҽыҟаҵаны абас иҟан. Уахь акы ҳацәшәо иҟаӡамызт, ҳаибашьуеит, дықәҳцаанӡа хьы иҟаҳҵаӡом ҳәа абас ала ами иааиԥырҵәеит. Ну, игәы шьҭырхт, игәы ҟарҵеит.